Nai tongnai joto khapani tahutei bohuk songno haino hai chini koktibini koktuma joto lamchogo koktuma rok wngkha Longtrai Valley Dolai Tripura bai khopjak 48 Koromsora constituency bai khopjak deo Rijab Bisi Nandi Kumar parani tongo songtongnai Tripurasa Lukurok Bisi Kwbangma Rombwi himjaknai lama kaham kwrwi nangjaknai twi kaham kwrwi jwngferang kwrwi oboni no jwngjal o kaming amjaini Lukurok bokhorok bai khlaiwi poja rojowi phikongo horwi obo haikhe no borok bazarni siming nokthok tai thangphai omo haikhe no poja rojowi ma tonglaio lama kaham kwrwini bagwi malkhung thaini bagwi bokhorok no borokni malkhung boksawi tlangma haikhe no bokhorok bai rojowi phikongo horwi tulai ma tongjao khapani taho tai bohuk song obno twi no belai khino kha khamani koktuma Tripurasa kaming amchaini tongkosong Tripurasa Lukurokni kapalni kothoma tai kaming amchaini Lukurok borokni lama kwrwi twi kwrwi nok kwrwi tai chana mai kwrwi tai jwngferang kwrwi borokni omo simi jwngjal khapang daho tai bohuk song borokni koktuma wngkha bisile thango phaio wnggo chongmari bo thango phaio wngwino tongo chongmari selailaio chongmari manlaio chongmari wnglaio obo haikhe no kwplai wnglaio aboni bisingtwi borokni oro kwbangma bisi rongmino kaming khawi tongmani phiaba tabuk phano bongni o jagao MLA thangyako MDC thangyako minister thangyako obo haino koktuma tai o koktuma no khnawi no 48 Koromsorani MLA borong ganang poldangso bo Thangwi Naikha o kamingni jwngjalni koktuma rokno bo niji sakbai thangwi nugoikha o kamio tamo tamo jwngjal tong tai bo sawi khwnari kha puila o kamio tamo tamo nang hingke tabuk himjaknai lama kaham tai oro bridge kaisa nango hinui saka tai bridge kaisa kaham wngkha hingke tai oro lama kaham wngkha hingke oro nangjaknai twi eba jwngferangni bagwi bebusta obo ahaino wngwi thango hinui sawi khwnari kha MLA borong ganang poldangso tai omo simingya hapangni bwkhaktwi bwsakjotwi dati porphuja lwui eba oba khe action plan khlaiwi bwsakjotwi dawi o kamini Lukurokni o jwngjalno yakhagri man obono nainai hinui bo kokrikha borong ganang MLA poldangso nainai di kaming amchaini Lukurok tamo sawi khwnarikha bongni kamingni jwngjalno twiwi tai 48 Koromsorani MLA borong ganang poldangso tamo sawi khwnarikha bongni khoktwino khlaini di o koktuma Anjok nongmi parani bung toma. Ang di Kumar para Jabui rogo CPM সরকার চাগৈ থাকা এরপরে বিজেপি ফাইকে কোনো সময় রোগ অবতেকে MLA রোগ ফাই রোগ না নাই ফাইয়ানো ন বমাহাই মাতং খাতনে যে MLA ফাই সকৈ মানে নং পারা বাইকাই তং নাই ফি মানে ন jadi sudah na bobo na kita kapele maya kapele sini bobo apa mah sungguh akhir bugi tong zaman ini kita nak pilih sungguh tong tapi saya sungguh di lakung dulu jadi sudah bobo na ini kerja kan enggak bobo na lah emne nongni রেশন কার্ড কইতা বিপিএল না পিএল अनेक 130 जाके दाम बेसी ओ पुछानी आला काटो करी जा कोई परिवार कानो इन पारग काला यानी खाओ तो या अनिले 130 जाके से दाम बेसी इपिजिपि बको काछदे फाय आया मुंको को छते आंगुलेल खाते 2 বছর কানা নাই দंखा तातन सब पाइसियो आखरे बाखानि हामजाका को कोसा बुरा रोखि फाया बुरा लै हिमाया नों माया गाना नि छाते हामनाय लसा थिंथा जावनाय मा खालेनि का जतो बाल बासा का नक फान्दिया खाय आं बखिमे काजे tibu mo wacha boy mor apu ko ma bukara ko wacha ne kam ngore ya wacha nai ka ja ko atte mari bu pujara
cái tao kia phun mà mới tao cái nung cái mẹ nó này à cái rinai joma rinai borok kayang bojaga manai borok borang ko kese kese nog ni rang kari khajak nai yatanya chinuti 싫어. 니네 따복 80, 70 가만히 비친 거 농니 임파라고 자비라고 꾸네 엠레로 파이 비지트 카이파이. nungnya Bordan sih kayak bobor nih mele montiri tapi bakal canggu 또 너 엠레 속바이 바카 똥톡가 블레노. Kung suka deh, anggu sabun lum dah, itu mungkin kuat, ini mereka mungkin kuat, tapi nasi jauh kayak sabun, tongkol jat, sabun kok sarap jat. 농니 빠라네 붕 떠마. Di Kumar, para. 농니 이 빠라 카만에 거의 버서러 공카나. Koi bosor bau, rumah bang, kasih cengkai mani, tak kai mani je, bisi busong kah. 니네 보에서 소tur 아스인게 빠라 카만에 또 알아서 비시 공카나. Ang kasih cengkai or, sapai mani lang. Ani dada, tongkol, roda perda ke, tongkol jate, nosin ni pumang, aku tongkol mani je. Kai payah ni payah ke tongkol jate, tak odom monggo. 니네 보면 카이 따서요? Not beheri. Not 비하리 트리푸라. Aka ani karbuk ya, apple ja, aku boleh thongka. Obonobo kya, di dikhai mano, onto bel dikhai mano, ya dog dikhai mano, obono na ja pulang. Malu kan jago nung tine ko boleh, diri je apple baju dikhai ya. 사제 정티네 그나까제 Kwbangma bosoromino kuno MLA sokpaya ba MDC sokpaya tini nung sokpaya bisingte jeng nukaje kami amthaiba bursi bura tangana belekana khafur da kan tini borne parao phai bijin ma khamene bomai ma tama problem da kuno awo actually borok ni demand tomoni borok no naina musung jakmani saithai bo kotorun tha oroni parano kisisa bahike develop khai taisa borok no mainstream ko tugunani karon khai अब आसु बसर कसम पारा हेपन अ जाका कुनो कायसा गभर्नमेन्ट नि फेसिलिटीज गरि गभर्नमेन्ट नि नगरक मानसन नग नुगै माखना लामा बन्ते हाइ कन्डिसन और ह्यूज कायसा ब्रिज नांगो लामा नांगो तै तो करि कारेन्ट तो करे अब तो कसाल मासिको ओंखाय पब्लिक रक तो फाइमानि बा एक्साइटेड न खबर कारण आसु बसर केप सकपायाखो ओंखाय आंबो प्रोसेस नि थ्रुतै थानाय ए एक्शन प्लान दानाय ओंखाय चिनि और तिनि पंचायत ऑफिशियल्स बो फाइजा वीडियो फाइना तमनि बो फाइमालिया ओंखाय पुइला लामानि प्रपोजल रनाय ब्रिज नि रनाय आबन परे लामा ब्रिज फाइका ओंखाय आबन परे तै इलेक्ट्रिक आबनि सुविधा रक बाहाय तुइमान अब एक्शन प्लान दावै एबा जेता फॉर्मल प्रोसेस जे तमनि अब खाइनान चाइजों हामबाय